Sabi si Kuma, bili. Sa'yo, Kuma. Kuma. Kopin. Kopi natin. Natin. Bigyan mo tinapay. Bigyan mo tinapay si Kuma. Yan. Yan. Tawagin mo, ano pangalan? Yan, Kuma, bili. Yan. Ekwan. Yan. Siya naman, Rima. Sabi mo, Rima. Mama. Rima. Ani. Yung Rima. Mama. Pumapasok yung kamay mo. Yan, si Kuma. Si Kuma naman. Huwag mong pasok yung kamay mo. Bato mo lang, bili. Bato mo. Bato mo lang yung pandisan. Takaw. Parang ikaw matakaw. Ayok. Pasok na, pasok na. Meron ulit. Pasok na dun, pasok na. Tara. Huwag pasok yung kamay mo. Baka magkama na sausage yan. Awan. Kalbo. Kalbo ka, Toy.